Hake tabuk belai ke kot nama kaisa kotor sabru monu phasi. Khoroksa Badal Tipura mongoi 10 minute dino. Khoroksa police constable ni rabar khogoi. Monu bazar police station romai tlangjagoi. Bono butok khlaye. Ekdom kirima singsakai mokol rok phulroi mukhang rok phulroi boi. Tani dino police ni tiklari hojaka. Hake bono hospital tlangka tai miya hangakai bini langma chawai thangka hake aam saini borok rok belai khe tungphlalaijak tabu tuma hanmale kaham hamya kunu declare ingya sini sekangno bokhora khoka khogya haipana se sikok phano ngi tongthu amsike bunani kunu right kali police ongni omo kaisa belai khe saya tai koktomani bising chung saimamani mote hangakai bini family rok samani bono khorok ba romoi bono a police station o buka hnai chung sawi mangka hake borai da bai amtike boi police thana o kaisa borok ni langma sachori kha hake bono mani khogo nei rabar khogo nei kok silchamani amuk kubuja ereng amotang kaham ke details ke sawi meya haipano kunu rai dao sija kre kunu kerongo sija kre antike police station o tlangai kisa misapano mani khoka ke amtike borok no boi bethari khinani amoni bagino tabuk a jagani lukurok tipurasa lukurok belai khe tongphla laijak tai lama main road tobo bodol khe ka sulaijak je o thine Badal Tipura ni je langma sasu jangmani bo police station o police rok bai bujage amono jastis sanlaye je abono bunainyo bono majra krak khai sastiri di hinai hake belekhen wana ma singsa tai kirima singsa police nai muthang bere khanjang nai rokse kisemisa do khogoi pana tongkhana amtui hairong no se boi togei a jagao se gunda haike film rok nongma haing kamo pura amti hinga king yablei film by real life hinga ka amo belai khina different tongo amoni bagino bini family ni borok robo sawi tongo media rok by kok singja ka ke ani borok no kthang homani kthang phirogi hodi hinai toma hanmele jungnai muthang bedek no eba ka police rogo jung je kuno borok rok romjagi phana thang ka chikon mikon samong khlai jung saimano a jagao kuno ungya hanai hapan a jaga site wa amni ka bujagi tokjagi bethari chi even bethari chi kibja kanga ke amte kirima singsa hake amono topic ni tei jung amsaktai kok sanani naya je Badal Tipura no butharnai raija se teke bo buthar jagmani jibini langma chomani amono je butharnai rongno raida ni bising teke bono krak majra roi sasti rithu amono chungnayo joto tipurasa rok nayo amoni bagino kabangma tipurasa sabrum monu bazar phasing digini borok rok a lamao busalaye lama kasulaijak hake amsak jorano sawai Badal Tipura ni fola hamari manthu dinini video amsung noro video na sajak like khlaidi te channel lo subscribe khaidi bell icon click khanin tapok di jepro angkatal video dawo nongnoro notification sogini bagai hakin noro comment khlai saimano je Tripura o jatra potreng tomani leader hanjang noro kaham ke samung khlayang tomani naima thambedek robo nijini satiki samung khlai tomani amoni tiye norok tom comment khlainai khlaimano amsung no tinin video noro jotono khulumbai kya hambai।